Norut olurbut oloğa tığına jılgata tılıgar inen sılcar. Oğa törüğütten iye tılın eyge tigere itilinleğine, omuk kutun sürün, ör üyelerge musput mudrahın, etiger kanıgar inerinir, törüğüt tılın, beytin omugun karıstır keyif olar. Kaya da omuk törüğüt tılın biler, taptır, sığınalır, kençeri ıçattak bollağına tığınnağ bolır, salgı saydır, барғарыр кыхтыныр. Тыл бүтін народ национальный байы келер кескіне. Үте күйінен күнді көрәтшілер, олымқай кеді беріге әйгінлейін дүгінмен үтәтші қырыстана. Түрәуіт тыл сүметін, әреккәхін, кәрәтінің әрі, өбігілер бүтіттен, жекерген бүтіттен, оғы ұяныттан, асқолылар бүтіттен сағалынар әбәді. Ие тылынан кен тутту, ие тылы өрі тутту, ие тыл туттулар әйгетігер, кенетерге, тұрулағы, үлеләғы, бұ бігігі бұқа бары сорып бұт болар. Олыңы 13 күне төрөбіт тыл, онна сорып бешік күнінен Сақа Сирин бастақы президенті Михаил Ефимович Николаев тығынчы 996 сыл, олыңы 9 күнінегі тығынчы 294 нөмірдәғы Төрөбіт тыл онна сурук бишик күнінен билдери туһунан ыяғынан билдерилди бите. Бүгүн олоктонуда Сақа Сирин төрөт олоктоқторун төрөбіт тылларын сайындарыга бастакы Сақа сургун бишигин олоктобут Сақа лингвис учуанайа бастакы Сақа үйрөгүн кинегелерин тахаратчы Семён Андреевич Новгородов сырдык керейин үйөтөр атын ытыктатар сурукта. Сақа ураңқай жолу томтойор, өрегөйі үрдүр, байы барғарыр, бұяңы дәлейер, өйі саната ұғор, үйерағы дірінгер деретін, оңырбұт оңғым, орды күшігей болын иеден Семен Новгородов, дуаранна қатейді, төрөбіт сақатын тылын сайынларыға, чинчиігі, тәрейбіттерәхіне, бейген небітегер, тәлгенен иер. Сақа Сирин бастығы президенті Михаил Ефимович Николаев 1996 жыл олыңы 9 күнін әғі 1294 нөмірдәғ тәрәбіт тылуын сұрық бішік күнін білләрі туынан ұяғығар олығыран Семен Андреевич Новгородов тәрәбіт күні олыңы 13 күні тәрәбіт тылуын сұрық бішік күнінен білләрі лебіті. Бүгін олықтан ұта Сақа Сирин төрі толықтақтарын төрәбіт тұлларын сайынарыға бастықы Сақа сұрғын бүчіген олықтабуд Сақа лингвист ұчуыныя бастықы Сақа үйерағын кенегелерін тахаратшы Семен Андреевич Новгородов сырдық көрейін үйететер атын ұтықтатар сұрыптақ. Семен Андреевич Новгородов. Является неоспоримой истина, что чужой язык, как бы он ни был богат и гибок, не в состоянии дать тех оттенков мыслей и чувств для сравнительно мало знакомого с ним человека. Какие может дать свой родной язык, являющийся одной из неотъемлемых особенностей народа, на нем говорящего? Сақа сургун бишигин түсчүде Семен Андреевич Новгородов олуңы 13 күнүгер. Тыынчы ағы сүз 92 сыллаққа, Батырускай ұлығын иккіз қатылы нәйлегер, білігін чорапчы ұлығын балттыңа нәйлегер түрәбді. Ағата Андрей Александрович Новгородов, сен нұтчалы ағар болан, семәні күрі әрдіғіне таңара кенегелерін ағар көйерәппіт. Нәйлегер олырор псалым ағатчы Андрей Винокуров арифметика 4 жайытығар 10-на күрі текістері нұтчалыттан сақалы тылбастыр көйерәппіт. Семен Новгородов үйрәгін полицияны Иван Трофимович Цыпенко чурапчыға арайбыт осколатығар салғағын. Тығыншы 905 сыллаққа Джокускайдағы реальный училищаға хирбіт. Училищаға үйренер сылларығар неделіға 10-чы кенегені ағарабіт. Бұ сылларға Семен үйрене әтчілер опсастыванной олықтыруғар кыттар құрғоқтарға сылжар. Бұ сыллардан Саха у суран айымнеларын қомыяр, сұрынан ылар болар. Сақа саңата ден бастықы сақалы общественной политической онна у суран суруналы терейге көмілігір. Қасыда норуат ұрғаларын бешәеттетен ұмсолғанна ғылеті сағаланар. Тығыншы 916 сыллаққа латын білетігер олығыран Саха алфавитін оңырыр.
tığınçı 918 сыллаққа балаған егір, сақалы сұрық бішік 4 тығынчы экземплярынан тақсы біті. Өгіз үйелер тұқары өрағы соғы болан қараңаға тәпсілі біт қыран ұруду, төрәбіт тұлынан өретерге аналлақ аң бастығы сұрық бішік әді. Саңа бұқы барынан оғыны өреті сағаламытынан бар біті. Эдуард Карлович Пекарский саха тыла тылжыта үлі автора. Саха тыла мора курдук, мора соғбай. Вацлав Леопольдович Ярошевский, автор монографии «Якуты». Сказочный якутский язык отличается какой-то особой нарядностью, яркостью, щеголеватостью, полной приставок и завитушек. Анимпадист Иванович Сафронов, лампа, сахалы саңа саха өйеріға, салалынын сайдын сындарын тағыстын. Платон Алексеевич Оюнскай, мен тілім, мен тоқтыр тұйығым, мен тілім, мен тұайыр қамығым, керейім кәнебер қаларым, кәқтібет кәрәкә тылларым. Семен Петрович Данилов, әппер емейтін күтті, Иңме тәбет бұғыта, күстігің нөәққымыз сұттақ, сақам мұндыр сыңата. Кенемені барға байым, өлбет мәңем мен жолым. Кенемені ұялдыр өрім, үлем күнім мен сұргым. Алексей Андреевич Иванов күндәм, тәрәбіт тәрі тұл, сүрін сүйеге күрдік. Сүрағы бөрі сүрілгетер, ұбағас атан ұғытын күрдік. Лохан куяска утағы ағарар. Сүджігіні кәні біт сылғы кімгін күрдік, тұстыр куяска тұғылу қаннарар. Алексей Елисеевич Кулаковскай, әтікілләх Алексей. Язык этот язык сказки поэтичен, красочен и богат своими смелыми сравнениями, приятными для якутов повторениями, образностью и обилием слов. Присущих исключительно сказкам и песням. Николай Егорович Мординов, Амма Чугая. Сахаму ктыла үрия уутын күрдік сәргәх. Сесімеген күрдік седарай. Владимир Михайлович Нолига, күндік урастыра. Билеги үйе кылбыт, дуғаны долгутар. Үйе үлігіте, күйсәх күйхтах. Иван Николай Ухан тыл сахалмук үтмен үйелерге чечибут чопчылабут өйде биле әлүйіні көйбут өйе саха тылын өтүләх өйде билеға барыта итағали күтті сетінләх итағали тілінләрі бұ саха тылын тілінләрі болар тыла итағали сухамук сух. Наталия Ивановна Харлампиева. О, мен тылым, алғығым, үтін түстән әппетім, мәлжі тола тұруықтын, құрук ілі білдіяқтын. О, мен тылым. Михаил Петрович Алексеев дапсы, сақалы дұрғоны. Сақалы әйе барға байы, әңі жүхіне меннігеге, уға кәрәтә күйе құмығына, бары боллақтырына берді. Тылбыт өлер тұруқтанар, сақат бүтін құттанар, шүрік күстәқ сүрденар, әспет әлбет өстенар, үргайдақ тұрақтанар, өң үктәлінар. Егор Петрович Жырков, бағарабы мен саха сыната, саха амук, күта сүрі, түмілін көйірін, әрілгілін, әрілген болан, әрі ұтылын, тақсаргар. Василий Протодиаконов, омут күйе әйігер, әйін күйе тылығар. Юрий Иванович Васильев Жаргыстайым, саққа тыла аңдайды үрдіні тарғамыт отыча, ақсанақ түрттіларыттан бір самай бұлыргылара. Борис Неустроев Мандарус, ие тылынан ие әйсайдыр, ие әй әркен әй етеқ. Етектер, үркен әй талару етілден сана ден кейіні қайдық бағар тұтар ұлу күйі берір. Албастақ сана алақ, алыс қайбатын, күбұлғаттақ тұл көйдақ, алыс құтыппатын. Ому көдірін нағыттан оқтан беріме, татартыллақ қаттаван яңсатыма. Көй көміс ордуытын көңілінен үйедіт, ерме көміс жені, иілен сағылан тенет.
сыхы-сыхы муңынан сыспа сиэллэх, сытан сырыргат. Хотон-хотон муңына ханағар муастағы хота холбатта. Күйістә құрақ күрілгінін күрдік, күден байдан халан ұлтын халғатын күрдік, халын қарчылан, үрәқ-үрәқ бағын, үміреті тардыр, үліскенна құтты. Бар жаңғыр баттанар күннергер барағай бағаны бұл. Сон нұроққар салбыныр күнігер сон дұрды бұл. Хара нұроққар халар күнігер халын қаққа бұл. Қайыр саңнақ санатын астынларын саргытын салай. Жақуыта мұқсардақ ұлығын талқойдан жылын тұрыр ғұрт. Үс дойды өйін түмен үргөйін үрдет. Үшігі үрдігір мүкіні көбітіме. Күржі күрдігір сымайны тұрымы. Түрі-түр оған тілкіләннің, кейтір сүйін күрілінің, аң алаған алғыстанның. Сахабыт тылын әнекі жылғата кәскілі бейгіттен бейбітіттен тұтылықтағын бары бәркі білебіт, өйдөйбіт. Төрәбіт тылбытның үшігейдік білер бағылы үрірі болақ бұтына бейгі омық бұғытынан чәшері сайдық бұт, өйбіт санабыт күйірі. Саха сарына Авсентий Егорович Мординов әппетін күрдік. Төрәбіт тылы таптағын бұ нұруоту таптағыны, кенеяға бірінелек болуыны күтті үксі сетімнәк. Анығылы албастақ саққа, айқылы тардыған алға атағын болуын саңа өтчәкпін. Сұбы құбылғатта құйыға ұрыйы тосқойын тойдағын болуын ағылағы дауар бұл. Түске сүбелейбін томторға сұргылу бұл. Нұтшының күнің күтті тұрулар дауар бұл. Сағата өтің күтті самдайдар атас бұл. Үрдік өрек тәқтіргітті әңсен өске, бірдмейлектіргітті тіңнен сәргістіз. Разум трех цивилизаций, 77 сильнейших ученых чудес. Будто в медного идола вселяя, материнскую душу себе впитаем. Выпистуем ее и воспитаем. 88 вероломных ловки усвоим и выучим. Воздушную душу свою волшебным словом вооружим. 99 дивных таинств ума. Выудим из них и душу земляную свою натвердо укрепим. We shall grasp the 77 astonishing mysteries to rear our mother soul. Корат условиятыгар сахагата тәрәбит тылынан толкуйдабытын тоқтан теңдибекке санабытын саягасты этерин туһугар ондык сыллак сорукта жакуска корат сахатылын литературатын онна культуратын учуталдара таттылуун осколаларын кытта бир улахан тынак тылген проекттахбыт бу проект пичерчитнен биги арас тахмнак тарехинери ыдан үлели хамсы олоробут. Народный поэт Семен Петрович Данилов эпитени сыла сырдык сыжайдан саха огону бай дугалан бай саналан саха тылыны ден этен туран етыл өркен өй мударас токойну бутун сагалыбыт күндү бүгүнкү күн көрөк кетти лактара биги же келгендер бит оны биги гимназисттерди бүгүн гимназияга Белек күн, беге еңділ декадатын сағаламыз бұл беге жегілгендер бітін үңгіран библиотека, медиатека салықтарынан, елен сағалан үздетінен бұл беге гимназия егенен үйтілдар күрек біт болылар. Күрекқа бастығын тұран келбет беге жегілгендер бітігер. Улахан гимназия атыптан, учиталарын атыптан, администрация атыптан Улахан мақталбын келдеқтін бағыры бұн. Беге түрәбі түрін тұлбыт сұқатыла бар болығына нұрғыт иннекілер, кескілер, онына оғылыр беге үлен әрі жаптар бұр, сұқатылын сәңерер, сұқатылынан саңарар, бігерер, онына иннекілер тұғынан толқуйдур, онына бұл жекәргенге сақатыла тұттылар, сақатылынан кепсе тәріпсетер, сақатылынан ағар сұрыйыр болдақтарына бұл егін ұрылқытте кескілігінің аға бұд. Оңырдылар сақатылын білейге, литературатын білейге, онтын өз қоғандырын тағардылар, ойын бұғардылар, түрген үлгендік нандардылар, онына тылларын тыл бастадылар. Онтын түбелеге айбы қоғандырын беге, үйере көте үйін кетемін. Кен түрәғын
үйкер темірге дегер мұзықтан олары бұл. Оның бұқы бары бұл үйкеген кере бәлер күні санақ тұрамыр бәлі әйбетін әғардыр әңкә бірі қайын. Оның күрек сағылығы мінінді білігінде кем жүрлүйін әбеді ерболдақтан. Гоголева Светлана Алексеевна, педагогическая наука кандидата, Великий гимназия был директором Идрюляга Собиячка была. Тихова Наталья Сергеевна, Максим Кирович Амосов, Ахтан, Павлуу Ильинни, Государственной университет Дацена, педагогическая наука кандидата, университет Эмир Тенкин Салаячка. Тихова Пелагея Алексеевна, Джокузской Куратага, 18 номерде оскола педагог библиотекарь. Бүгін тобыр түрінтақ тоқ, түркіні түстір түгіқтақ тоқ. Сағабыр тұла сары бір тұлдар асынағы салайын сайдыңын сарқылығын. Алдыстақ тобыр амарақ саналыр, айқылақ тобыр арчылан, арчылыр налақ. Әбілгәрі тұла барын тұқары, үйрегі тексер, үйрегі тердір. Айтыптан айтарыла алаадылы түркі сұртта. Чегайте меннегі сантанна сахабыт аптақтылы саргылақ үргелақ дейім тұлы. Үйелерге жажуылан тоқе бұсты баққа ұмнулы баққа бұғатын ақтық еңгі сұрттаға. Ардықтары арияр кеге дұғатын тарияр. Сирағы бөәрі саланетар сақаны әлбет үйелер. Барамат байдыр, бейеге тұлбат сағатылы. Сақалы сыналақ боламын. Сынағын сая әдігін сақалығы кетсетер боламын, сақабынан кен жұптабын. Сағам тұла барақтан, сайды үні тұрғықтын, сақалы саяға ұстанам, өлергі жүппәдін. Саңырыққы сөп қасты тұлынан, онтын олырығын бір тұлынан. Бейгі тұлбыр бұлыргы тұл, бәйдің тұлғар бәт бай тұл. Тұлбыдығар соңын сылджар, тұхынчынан сөйінен сылдар. Нұрғыппұт бай историяда, олықпұт ендіге кәрәхеді. Сақатыла, мен тұлбын, ұбас тұлбын, тап тұлбын, ойым бұл саққа тұлы үйелек, ұғын, өлбін сүтпет болын ген, маңның тәрәхіне күтті кәлбіппіттен өрәбін, онына әйгіне, оныңы үйін 13 күніге, тұл күніге бұқа бары, бір сомова сақатылынан, Бұл осқолы бұртыған сақалы әрі саңарғығын дейін ұңырабын. Онына бүгінгі күнге мен сенім әйеқа, әбетті бүгінгі анан менен айбыт қоғаның ағын елдіңдері. Ятыл бұдың таптығын. Мен сақабын сақалы саңарауын. Мен толбын таптығы бұр сақалы кәпсетігін. Бейгі тұры тұл бұд сақабастың байы. Бейгі сақабыт тұла сүрім кем тұттуғы. Ятыл бұтын таптыған ұчыға әлбәғі ұмыр оқпын. Ятыл бұтын қырыстыған ұчыға әлбәғі күй яқпын. Ағызда әлерге беретін бағырды. Дүйді күнінен бұл сақабын дәнен сақатылығар. Тоқ парқы қыдың ұран бәләмденен бұл күрәққа күртті кәлбік ғалларға әғардәмін тердімін. Бүгінгі 31 жыл болар. Бұл 35-34 жылы егер қағарды өйтен мүмкін. Қағар енеді бітті өйтен. Отты құрықтар әйтті өйтен өлдері біт. Бір әдер құдорының жүйеға мән қаңнас қолырыр ке. Хәбі ескейтпін, күнчік бары хәбі ескейтпін ол күнімен мен сақалын дей. Туалі культуралақ болықпын дейін өйкі кәтпін. Онына тәрде кенеге бөға ақтым-ақтым, оны құқылла қалдым ба, шеге. Аға, онтын, че ара ғата, ойынларыңа ақа күлтурата бар бұрылар дияна бұл. Онынан ойын таңағын оңырам кәріс бітсе, бәді әне ұз болды, жөй бәдіктен бәдік таңағын оңырам бұл. Онны көйді білер ұрық әне кәләлдері біткені дәргілама. Бігеқа болды дөйді біл, Бағлай Николаевич Атласов, мен кергенім, ұраға тұтты, ол борғы дегер. Ұрғабы болан баран, күрі ұрға тұтты оқпыт дейін баран. Ағы сүгін метрі үрдікті, ұлған бауыр ұрға тұтты. Қаптағынына сөй адынны, күрдегістер бұл сөй ұлғы сәтелілі. Онына, бәмеңе қа түндік тағы бұл да бар әді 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 әді
anna bolla jamanlık kergel düştün diyen, ordukça erkeyen kiren bak. Onlarla da bu saha diyen var. Saha var bollağına jela kuatla, saha var bollağından naktan asta, hamarak samalla, ırılak doyukta. Kayğa surup, tuttarıllar. Ağı kölüne setimler bayan çerçetinden törebet tıl surup, bütçük günü beramalla, jek ergen kürağır örkön, örkön öy, anal at, İngililler, FCF'tir, jek ergenlerge. Jek ergen komanda kudur. Ebele Ağı Ağlı Prokopiyevna, Leonid Nikolayevich, Artçılan, Leola, ona Ameli FCF'tir bu. Bülgü kürağta, örkön, öyden nominasiya bitkende. Sakabıt kılınan gen tuttabıt. Saytam sanalar jegergen analar ingerimler, Salavyoftar jegergen hamanda tıgar. Sakamı ötter yerli, paramay paydir, bihigit ıldır, sakabıla. Uşurun kıllar jegergen analar ingerimler, Nikolayevtar jegergen hamanda tıgar. Sakabıt tılan ahamda şüphedin, simelibedin. Etigen tıl. Ana Latin erilir, blak yırafta diye kergenler gel. Ebebet tıla, barın tuhaya, yürümün tüzün, yürümün yürür. O ne tümügünen kördü büt, çakçı da, yetilin biler, tappir kihi, örkön öydeğun, mudarağınan bayın. Engselgenler yetil büt güne, buna robbut ütünen, ülüsken yürüyte. Сақы сұрыятчылары ие тылы маңылан қоғыян сұрый бұттыры. Имегестік ойылан әппеттірі үтіу серге майкыға ұғыр. Ұғылытчы таланнақ народной поэт Семен Данилов. Сүрәғін нарын ейтігер кустарын, сақа кехетін күтін сүрін долғытар, айылғаға сүгірігер, түрәбіт сірін таптан айбыт қоғанларын ақтақына күскер күсебілдер, олырыр олыққын анаран атынлық сыналыр өйін ұғықтар. Bu barıda iye tılbıt ebed. İye tılbıtın taptan, hırıstan. Öbügeler bit tılların üye bit tukarı öyden tutta sılcağın. Saz bir yerde sığığa, kıbısta, sahaya miğitten ıyıkta. Saz tohtan ılırı, göregey, sayının tuttan matarı. Saz toho çorka gaitarı, sayının kılagay boğları. Saz tığa ersemer. Kıbısta, sahaya ikisten uyutta. Saz, toğa saz sirekeleri. Sirekün uguttu tıgarı. Toğtan tı, saz sirettilleri. Saz sire sübekki tulları. Saz gölge mordargı. Kıbısta, sahaya ühüsten uyutta. Tıda, toğa çeke kıstaray. Toğtan saz kıl barı tıpsarı. Toğtan saz. Sirkeni, kereni, barbarı küleri, yüreri. Saz kükök ıpır asxallanı, sahaya meçayrı ılanı. Taptaltan, diyetim mental bara. Taptaltan, saz özgür, sahaya. Taptaltan, köregay tuyara. Taptaltan, kakıl çorguyar. Оғы аймақ түрәбіт түріт тұлын әйгетігер етіліндіғіне, сақы омып күтін сүрін, өр үйелерге мұспұт мұдырағын, әтігер қанығыр инеренер, сақатын, ие тұлын, бәетін омығын, қарыстыр кейіп олы олатыр.